Pasiente na'in 72 hetan ona aprovasaun husi Ministériu Saúde atu transfere ba Ospitál Rai-Liur hodi halo tratamentu. Diretora Nasionál Servisu Ospitalar Ministériu Saúde, Maria Santina de Jesus Gomes, informa, Ministériu Saúde aprova ona pasiente hamutuk na'in 72 atu transfere ba ospitál sira iha Rai-Liur hodi halo tratamentu, maibé Ospitál Rai-Liur simu pasiente limitadu, no tenke finaliza pagamentu pasiente tuan nian mak pasiente foun bele bá fali. Diretora Nasionál Servisu Ospitalar Ministériu Saúde ne'e mós hateten, husi númeru pasiente ne'ebé aprova ona, pasiente na'in 51 mak bá uluk ona hodi halo tratamentu. Pasiente ne'ebé sai ba Rai-Liur ne'e, ne'ebé hetan aprovasaun ona 72 pessoas, 72 orang. Maibé 51 orang sai ona. Sai ona, maibé iha antara 51 orang ne'e, iha ema na'in neen ka na'in hitu ne'e maka ida kemo ne'e bá beibeik, setiap 3 minggu ne'e sai ne'e. Depois balu kompleta 6 minggu, enam kali ona, tenke hein lai. Agora hakarak bá nafatin ne'e, agora seluk oinsá. I depois agora ne'ebé mak sei aguarda, maksudnya aguarda ne'e quer dizer ne'ebé maka sei hein konfirmasaun husi ospitál. Bainhira ita troka pasiente ida ba Rai-Liur, ita tenke komunikasaun entre ita, ami ho sira, para hatete pasiente hanesan ne'e, sira hakarak husu rezultadu ida-ne'e, ida-ne'ebá, ita kompleta hotu ona, foin maka sira dehan atu bele mai. Mas parte ami-nian maka atu be, atu saida, atu hatete imi lalika bá, lalika bá, lae, pokoknya ospitál. Ospitál hotu-hotu iha regras. Pasiente ne'ebé sira tenke simu, bainhira sira tenke guarda. Depois tenke haree pasiente ne'ebé maka atu bá ne'e, ninia doutór ne'e iha ka lae. Depois sira tenke haree fatin ne'e mamuk ka lae. Fatin ne'e doutór ne'e, fatin ne'e doutór ne'e haree ema ne'e, apakah nia fatin ne'e mamuk para ita-nia pasiente bele bá ka lae. Tanba nia la haree ita-nia pasiente de'it, haree fatin seluk-seluk hotu. Indonézia sempre bá ne'ebá, fatin seluk bá ne'ebá. Ost Timor de'it. Ne'e maka ita haree. Depois ospitál balu ne'e sira fó limitasaun. Simu lima, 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 mai tiha selu tiha foin bá fali. Diretora Nasionál Servisu Ospitalar ne'e husu ba pasiente sira ne'ebé remata ona sira-nia tratamentu atu kuidadu an nafatin, nune'e bele fó fali tempu ba pasiente ne'ebé seidauk bá halo tratamentu. Pasiente ne'ebé atu bá fila fali ne'e, se sira halo sira-nia be siklus be kemoterapia to'o enam ona, ne'e quer dizer sira halo hotu ona. Ne'e mak sira ospitál sujere atu bá fila fali halo PET scan. Para haree fila fali reasaun ne'ebé maka sira halo ba, kemo halo ba sira ne'e, hanesan fó reasaun di'ak ka lae, ou se iha ka, ou se lae. Ne'ebé PET scan ne'e bele kapan saja arranka mós bele. Ita agora fó prioridade, memang kuandu aprovasaun ka, kuandu sira ami haree ba orsamentu hotu, ba orsamentu. Kuandu orsamentu hotu bersedia, ita bele bá kapan saja. Maibé, ita mós tenke fó prioridade ba ema ne'ebé maka urjente. Urjente atu arranka, por ezemplu, atu arranka ohin na'in lima, sira tenke sai uluk lai. Foin mak ita haree fali sira seluk ne'ebé maka tenke halo kontinuasaun ne'e. Agora ita hotu-hotu hakarak ezije hakarak bá hotu, bá hotu, i depois ita la hanoin ema seluk oinsá. Entretantu, iha tinan 2025, Ministériu Saúde transfere pasiente na'in 100 resin ba Ospitál Rai-Liur hodi halo tratamentu. Ekipa kobertura, GMN.